О, это история про грустного кота. Этот кот путешествовал по интернету и пытался найти друзей. Сервам, спасибо за фоллоу. Однажды он зарегистрировался на сайте и нашел себе друзей. И с тех пор никогда не был одинок. I don't wanna talk about the things we gone through. Sure, it's haunting me. Now it's history. I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more ways to play. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's your destiny. I was in your arms, thinking I belonged there. I figured it made sense, bleeding me a fence, beating me at home, thinking I'd be strong there, but I was a fool, playing by the rules. The gods may throw at this, their minds as cold as ice, and someone way down here loses someone dear. The winner takes it all, the loser has to fall. It's simple, it's a plan. Why should I complain? But tell me, does she kiss like I used to kiss you? Does it feel the same when she calls your name? Somewhere deep inside, you must know I miss you. But what can I say? Rules must be obeyed. The judges will decide. The likes of me abide. Spectators of the show always stay low. The game is on again. A lover or a friend, a big thing or a small, the winner takes it all. I don't wanna talk if it makes you feel sad, and I understand you've come to shake my hand. I apologize if it makes you feel bad, seeing me to sense no self-confidence, but to see the winner takes it all. The winner takes it all. Это самая грустная песня Абба, которую они могли написать. Вы знаете про историю этой песни? Да вы нифига не знаете про историю этой песни. Абба — команда из 2 парней и 2 девушек, которые внезапно покорили всю чертову Европу. Неожиданно абсолютно для всех. Но в определенный момент там появился любовный треугольник, который, сука, разрушил Абба. И на последнюю песню Абба в ее полном составе
Пригласили вокалистку, которая проиграла второй девушке в этом любовном треугольнике. И она поет про то, что победитель забирает все. Абба распалась. Но любовь досталась только одной из этих девушек. А вторая поет эту сраную песню про разбитое сердце.